हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 26 Shloka 7. Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Praktana Jnana Bhaktihi Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Shunda Utkshiptaihi Shunda Utkshiptaihi Shundotskshiptaihi Shundotskshiptaihi Pundarikaihi Samarchan Pundarikaihi Samarchan Shundotskshiptaihi Pundarikaih Samarchan Shundotskshiptaihi Pundarikaih Samarchan Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Shundotskshiptaih Pundarikaih Samarchan Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Shundotskshiptair Pundarikaih Samarchan Purva Abhyastam Purva Abhyastam Purvabhyastam Purvabhyastam Nirvishesha Atmanishtham Nirvishesha Atmanishtham Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Stotram Sreshtham Stotram Sreshtham Saha Anvagadit Paratman Saha Anvagadit Paratman Sonvagadit Paratman Sonvagadit Paratman Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Shundotskshiptair Pundarikaih Samarchan Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Shundotskshiptaih Pundarikaih Samarchan Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Shundotskshiptaih Pundarikaih Samarchan Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Shundotskshiptaih Pundarikaih Samarchan Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman Aarti Vyakta Praktana Jnana Bhaktihi Shundotskshiptaih Pundarikaih Samarchan Purvabhyastam Nirvisheshatmanishtham Stotram Sreshtham Sonvagadit Paratman.